Shalom man bandu teman-teman kami. Selamat malam. Kai beritandu sekalak-sekalak? Harapen kami kita kerinana lit i bas keadaan sukacita si rehna i bas Tuhanta Yesus nari. Berngi enda, enda me terakhir kita erlajar arah eksposisi Injil Johanes. Puji Tuhan, banci sidungi Injil Johanes mulai pasal 1 nari seh pasal terakhir. Mari sibegiken kari Kata Dibata arah Injil Johanes, lit denga kari bagin-baginna ate Tuhan ngerana man banta. Mari sipuji Tuhanta arah lagunta si enggo lit bas kolom komentar, Ikut di Kau Saja Tuhan. Ikut di Kau saja Tuhan, jalan damai bagiku. Aku selamat dan sentosa hanya oleh darah-Mu. Aku ingin ikut di Kau dan mengabdi pada-Mu. Dalam di Kau Juru Selamat, ku bahagia penuh. Ikut di Kau di sengsara, karena aku sudah tahu atas kuasa kegelapan ku menang dengan Engkau. Aku ingin ikut di Kau dan mengabdi pada-Mu. Dalam di Kau Juru Selamat, ku bahagia penuh. Ikut dan menyangkal diri, aku buang yang fana, hanya turut kehendak-Mu dan pada-Mu berserah. Aku ingin ikut di Kau dan mengabdi pada-Mu. Dalam di Kau Juru Selamat, ku bahagia penuh. Ya. Enca siakhiri kari berngi enda pelajarenta arah Injil Johanes, sibuat sada ketetapen maka siikutken Tuhan Yesus, siikutken kai si isura-surakenNa, sebab i je ngenca banci dat kita dame sejahtera. Sipuji Tuhan sada nari arah lagunta, Aku Melupakan Apa yang di Belakangku. Jadi mari siarahken matanta ku bas si arah lebeta, e me panggilen Tuhan, e me panggilen surgawi, gelahna i je sidat hadiah si isikapken Tuhan man banta sada persada. Mari sipuji Tuhanta dua kali kari siendeken, dung lagunta enda sibenai kelasta. Aku melupakan apa yang ada di belakangku. memperoleh hadiah-hadiah, yaitu panggilan sorgawi dari Allah dalam Kristus Yesus. Mejuah-juah man bandu kerinana, selamat malam, dame Tuhan nusur man banta gelah. Berngi enda berngi si terakhir i bas kita erlajar eksposisi Injil Johanes, enda pertemuan pe-83-ken. Luar biasa penemani Tuhan banci seh kita waluh kali pertemuan. Janahna berngi enda si tutup. E maka sipindo lias ate Tuhan, gelahna banci kai si enggo pesikapna guna sialoken kerna katana, banci ipimpin Tuhan hambana nurikensa, banci pe tiap kam begindu kai si ate Tuhan begindu. Mari sipindo lias ate Tuhan. Bapa kami si ni Surga, la lit si kebetulen jadi man kami, khususna kami umat pilihenNdu, si ipilihndu ope denga jadi doni. AturkenNdu i ja kami tubuh katawari, janahna alu pengaturenNdu, ipejumpandu kami ras si erberita Injil, seh itandai kami AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Dibata kami, bage pe Juru Selamat kami, bage pe Raja kami. Berngi enda, o Bapa si ni Surga, penusurlah lias ateNdu man kami, i bas tiap-tiap diri kami, tiap-tiap kecibal kami, ngerana Kam man kami. Pake hambaNdu, jadi babahNdu, si nuriken isi pusuhNdu. MalekatNdu, o Tuhan, engkawali tiap kami, janah Kesah Si Badia erdahin i bas tiap kami. HambaNdu sekali nari lias ateNdu, nusur man bana, bungkus alu dareh Kristus, baba ku kayu persilang Kristus, i jelah ia ras Kristus nuriken kataNdu man tiap kami. Tuhu-tuhu kawali kami bas silat nari, kerinana peralaten kami, jaringen, lingkungen. KawaliNdu, jagaindu diri kami. Pasu-pasundulah. Endesken kami waktu enda ku bas tanNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande, senina turang, mari sibuka pustakata, Johanes pasal 21, ayat 20 seh ayat 25. Nina ayat 20, Jenari itulihken Petrus ku pudi, idahna ajar-ajar si ikelengi Yesus. Ajar-ajar si ikelengi Yesus enda, e me si ndeher ras Yesus kundul. Asum Yesus man ras ajar-ajarNa si 12 dingen si nungkun, "O Tuhan, ise kin si nandangi ndudurken Kam e?" Asum idah Petrus ajar-ajar enda ndai, nina Petrus man Yesus, "O Tuhan, uga kerna ia?" Erjabap Yesus, "Adi ateKu nggeluh ia seh Aku reh mulihken, kena kadena kin kam i je? Ikutkenlah Aku." E maka mbar berita, maka ajar-ajar si ikelengi Yesus la pagi mate. Tapi situhuna labo ikataken Yesus maka ajar-ajar si kelengina e la mate. Nina Yesus, "Adi ateKu nggeluh ia seh Aku reh mulihken, kena kadena kin kam i je?" Ajar-ajar si kelengi Yesus enda me si ngidah kerina kejadin enda, dingen ia pe si nuratkenca, sieteh maka kerina si suratkenna enda tuhu. Melala denga perbahanen-perbahanen Yesus si deban. Adi kerina isuratken sada-sadai, kuakap la siat doni enda ingan kitap si isurati e. Injil Johanes idungi Rasul Johanes enda me murid si kelengina alu penungkunen Simon Petrus kerna Johanes sendiri, e me murid si kelengi Tuhan si nuratken Injil Johanes enda. Tuhanta Yesus kenca keke bas si mate nari, Ia terus pesikap ndungi masalah-masalah si lit i tengah-tengah umatNa. Si pemena idungina masalah Maria Magdalena, si akapna Yesus bene. Si peduaken idungina masalah ajar-ajar si enggo mbiar si ngeruki. Si peteluken idungina masalah Tomas si adi la kin idahna, la tamana jarina bage pe tanna ku lambung Yesus, la ia tek idungi Tuhan Yesus. Bage pe masalah Simon si tawar hati enggo babaina ajar-ajar si deban jala, e pe ijumpai Yesus ku Dano Tiberias. Bage pe uga Simon Petrus lanai konsisten i bas kata si pernah katakenna, "O Tuhan, aminna kerina pe kalak enda lawes nadingken Kam, tapi aku lang, aku enggo nggit mate guna Kam." Malahen Simon Petrus menyangkal Yesus telu kali. I tengah-tengah jelma si nterem, isangkal Simon Petrus Tuhan Yesus. Tapi i adep-adepen ajar-ajar, irestorasi, ipulihken Tuhan Yesus me Simon Petrus. Janahna enda lit ka masalah Simon Petrus, enggo kenca pulih Simon Petrus. Kai kin masalah Simon Petrus? La atena keleng Tuhan bagi Tuhan engkelengi ia. E maka nina Tuhan Yesus man Petrus, "Simon anak Johanes, keleng kin atendu Aku?" Nderbi enggo kusingetken Tuhan Yesus sungkunna Simon, "Keleng kin atendu Aku?" alu keleng si meganjangna, si mbagesna, enda me keleng si ngasamken kesahna, enda me keleng tanpa syarat, enda me keleng agapao ningku nderbih, enda keleng Dibata. Enda kerinana ibereken Dibata man banta, geluhna pe seh mate kayu persilang. Nderbih enggo kukataken sungkun Tuhan Yesus enda, kenca Ia mate, bage pe nggeluh mulihi. Kenca ikorbankenNa diriNa, maka isungkunNa, "Keleng kin atendu Aku?" Alu kelengKu man bandu, e me keleng agape. Simon Petrus jujur, "Tuhan, ietehndu kap, keleng ateku Kam." Jabap Simon Petrus alu keleng phileo, "Ietehndu labo bagi si arapkenndu kelengku, kelengku bagi engkelengi teman, enda me si lit bas pusuhku." Nina Tuhan Yesus, "Permakani biri-biriKu." Enda me panggilen tujun Simon Petrus, ngabarken Injil, e me jadi penjala manusia, peduaken jadi gembala man domba-domba Tuhan. Pedua kaliken sungkun Tuhan Yesus ka Simon, "Simon anak Johanes, keleng kin atendu Aku?" Engkai makana enggo jabap Simon isungkun Tuhan Yesus denga? Lit si ngatakenca ban telu kali sangkal Simon Petrus Tuhan Yesus. Tapi terdauhen asa si e, lenga sadar Simon Petrus. Kai kin maksud penungkunen Tuhan? Enda ui Simon Petrus. Enda penungkunen Tuhan, isi pusuh Tuhan nelamatken Simon Petrus. Maka ikelengi Simon Petrus min Tuhan lebih asa kerinana, ikelengi Simon Petrus min Tuhan, uga Tuhan enggo engkelengi ia. Petelu kaliken isungkun Tuhan Yesus Simon Petrus, "Aku." Enda lanai Tuhan Yesus pakena keleng agapao, tapi pakena keleng fileo si dua kali enggo jabap Simon Petrus Tuhan Yesus, "Keleng ateku kam alu keleng fileo." Enda keleng nandangi teman, enda keleng nandangi turang senina. Jabap Tuhan Yesus sekali nari alu penungkunen. Tapi turunken Tuhan Yesus kualitas keleng Simon ndai alu keleng si jabap Simon. "Pileo dage kam man bangku, Simon." I je megetem pusuh Simon. Engkai? Ban Tuhan menurunken tuntutenna engkelengi ia. "Adi bage bagi teman gia aku akapndu. La kueteh ntahna antusindu kai si kukataken enda. Tapi adi antusindu lo banci la getem pusuhndu. Tuhan jenda metedeh ia si kelengi. Sebagai Tuhanta, sebagai Tuan Rajata. Tapi kita lit si deban si lebih keleng ateta." E makana iturunken Tuhan tuntutenna engkelengi dirina. "Adi la aku terkelengindu sebagai Tuhanndu, labo dalih jadi temanndu gia aku kelengi." Telu kali sungkun Tuhan Yesus, petelu kaliken. Getem pusuh Simon Petrus. Labo saja ban telu kali, ban iturunken Simon Petrus, ban iturunken Tuhan Yesus keleng Simon Petrus man Tuhan Yesus. Enda sada kerinduan Tuhan man banta. Si kelengi Ia bagi Ia ngkelengi kita. Lit lagu si tuhuna labo harus si kelengi Tuhan bagi Ia ngkelengi kita, maka kita iselamatkenNa. Tapi sura-sura Tuhan, bagi ka kita engkelengi Ia. E maka lit lagu, "Kutadingken Bapa guna Kam, kai nge itadingkenNdu man bangku?" Endam keleng Tuhan man banta, tadingkenNa Bapa. Kai si tadingken guna engkelengi Tuhan Yesus? Itadingken Tuhan Yesus Bapa guna engkelengi kita. Kai si tadingken guna engkelengi Ia? Jabapen Simon Petrus i bas sungkun Tuhan Yesus petelu kaliken, getem pusuhna, endam ningku nderbih kesadaren Simon Petrus, kelengna ndai lenga keleng bagi si iarapken Tuhan, janah sadar Simon Petrus la pantas alu keleng pileo bagi teman ngenca Yesus kelengina. E maka kegetemen pusuh Simon Petrus, kegetemen pusuhna enda me getem pusuhna bertobat ia. La bagi teman kam kukelengi. tapi kukelengi Kam sebagai Tuhan. Adi sebagai Tuhan, kelengi Ia. Uga Ia enggo engkelengi kita. Kenca getem pusuh Simon Petrus enda nina Tuhan Yesus, "Sanga nguda denga, ku ja atendu lawes banci. Tapi kenca metua iket kalak me tanndu, janah ibaba me kam ku ingan si la atendu bage." Enda me nubuaten Tuhan Yesus man Simon Petrus, guna engkelengi Tuhan Yesus, maka Simon Petrus i bas ia metua, idudurkenna tanna, taat ia, mate guna Tuhanna. Ningku nderbih, John MacArthur enda me katakenna, "Uga indahna, berbahagiana kita, murid Tuhan, sanga kita nggeluh ngelayani Tuhan, janah mate erkiteken Tuhan." Enggo kenca siap Simon Petrus ngendesken kerinana geluhna man Tuhan alu nadingken kerinana guna Tuhan, i jenda me enggo muncul kasih agape man Tuhan. Isingetken Tuhan alu nubuaten uga Petrus engkelengi Tuhan Yesus. Tapi muncul pencoban si terakhir. Enda pencobanna kai? Membandingken ras umat Tuhan si deban. Membandingken diri nandangi rasul si deban. Enda me rasul Johanes. Sieteh maka Tuhan Yesus telu rusur babana rasul. I bas Deleng Kemulian, bage pe sangana pegeluh anak Jairus, Simon Petrus, Jakobus, Johanes. Tapi jelas si menonjol Simon Petrus, Johanes. Enda me erbahanca Simon Petrus langa merdeka. Uga kerna ia. Adi aku enggo nggit engkelengi kam, uga kerna ia. Terakhir, pencoban man bandu, si nggit engkelengi Tuhan. Keamanan, keberhasilan si diherndu. Sama-sama melayani, sama-sama murid Tuhan. Engkai ia lebih aman? Engkai ia lebih sukses? Enda me si mencobai Simon Petrus. Enda me sungkun Simon Petrus. Nina i jenda, ayat 20, jenari itulihken Petrus ku pudi. Tuhan Yesus pernah katakenna, "Ise si enggo ncikep tenggala, tulihkenna ku pudi, la metunggung jadi ajar-ajarku." Nulih ku pudi, nulih ku kawes, nulih ku kemuhen. Kai enda membandingken? Engkai ia lebih aman, lebih sukses? Paulus katakenna, "Sada ngenca si kuban, kiam aku kempak tujun. E me Kristus si enggo nangkap aku. Mbera-mbera banci ia kutangkap." Petrus, pencoban man bana, uga kerna ia. Membandingken la lit si mehuli man banta. Membandingken erbahanca kita iri hati. Heran kita me. Banci lit perbahanen Tuhan man banta. Tapi asum lit perbahanen Tuhan man kalak si deban, lanai sidah si ban Tuhan man banta. Aku terus terang, hampir la lit e. Labo aku pang ngatakenca la lit. Tapi labo aku terganggu, lit ka ban Tuhan man kalak si deban. Lit kalak ntabeh panganna. Tapi lit pangan kalak ntabeh, lanai kapna ntabeh panganna ndai. Aku panganku kuakap lalap ntabeh. Kai si bere Tuhan man bangku kuakap ntabeh. Ue tuh ue. Ula kai tendu banndu je. Bagendam aku lampas iajari Tuhan bersyukur ban kelalayakenku. Aku si harusna itutung i neraka nggeluh pe la layak. Enda iselamatken, ibere Tuhan jaminen hidup kekal, lit janji Tuhan temanina doni enda, iberekenna nakan inemen, itambahkenna kai kita perlu. Engkai makana la kita e bersyukur man Tuhan? Engkai maka iganggu kai si ban Tuhan man umat Tuhan si deban? Apakah kita ngenca umat Tuhan? Apakah si dahiken kita e ngenca dahin Tuhan? Si dahiken umat Tuhan si deban? La kin nge dahin Tuhan. Dahin Tuhan mbelin, mbelang, melala, la mungkin arah kita ngenca. Umat Tuhan pe nterem la kita ngenca. E maka Paulus bas suratna man perpulungen Pilipi, labo kuakap dalih. Kai pe motivasi kalak ngabarken Injil gelah Kristus e iberitaken. Paulus la terganggu uga kesuksesen kalak si deban. Engkai maka bage? Paulus ngenen dia rasul si meterukna, enda man perpulungen Korinti katakenna. Katakenna man perpulungen Epesus, ia me anak-anak Dibata si la metunggungna. Bage pe man Timotius, ia me kalak perdosa si perdosana. Adina la idahndu ketidaklayakenndu, la idahndu uga mejinna kam, erdosana kam, lalap kam iganggu alu perbandingen ras kalak si deban. Merasa layak. Persoalen ise si mbelinna, enda masuk Simon Petrus, masuk Johanes. Tapi Johanes jenda meter lewat. Simon Petrus lalap la lewat. Seh makana i bas sada wari, waktu ajar-ajar ercakap ise si mbelinna, Simon Petrus erban statement, "Kerina pe kalak enda lawes, aku lang." Ngatakenca kai? Aku lebih asa kalak si deban. Enda me erbahanca langa ia lulus. Adi siakap kita paling layak, enda me erbahanca kita terganggu, merasa tersingkir. Perpulungen Tuhan, enda utamana erbanca lit perpecahen i tengah-tengah umat Tuhan. Labo kerinana bage, tapi lit piga-piga si merasa tersaingi, merasa ia kurang dikasihi, merasa keleng Tuhan lebih man kalak si deban. Enda me erbahanca bagi kutu lalap lit bas perpulungen Tuhan. Tapi Tuhanta Yesus jenda itanganina Simon Petrus. Cara Tuhan Yesus menangani Simon Petrus, enda la kompromi, enda kedaulaten Tuhan. Ateku je. Kerina bahasa ateku je, kecuali bahasa Tuhan Yesus la lit badia. Adi kam nindu, "Age ateku," e enggo keegoisen, e enggo kam atendu jadi Tuhan. Tapi adi Tuhan Dibata ngatakenca, "Ateku je," enda me kebadianna i bas kedaulatenna, i bas kuasana si berotoritas, si la mungkin igasgasi malekat, manusia, ise pe. Enda me si pernah ikataken Johanes Pembaptis, "Kai pe la banci iban kalak adi la ibereken Dibata i Surga nari." Enda ka me si kataken, "Perkebun anggur man si erdahinna, adi melumbar aku, Kena kadena kin kam je? Berngi enda musti siterima. Nina Tuhan Yesus, "Kena kadena kam je? Adi jilen kalak asa kam, gantengen kalak asa kam, pentaren kalak asa kam, bayaken kalak asa kam, suksesen kalak asa kam, berhasilen kalak asa kam, kai masalahna man bandu adi bage ate Tuhan?" I bas la kita setuju e, i jenda me kita ateta jadi Tuhan. Kam ras aku la berhak ngaturken pasu-pasu Tuhan man tiap umat Tuhan. Lit deba ertoto enggo ndekah, la jabap Tuhan. Lit deba sekali ertoto, jabap Tuhan. Reh nindu, la adil Tuhan. Engkai maka la jabapna totoku, nina Tuhan. Adi bage ateku, kena kadena kam je? Enda kena kadena kam je, nina Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si erdolat. Kerina penandanta man Tuhan perlu sikunci alu kata Tuhan si erdolat. Sebabna si tulak kedolaten Tuhan, enda me la ia sijadiken Tuhan sepenuhna. Injil Johanes ngatakenca Yesus enda Tuhan. Enda me katakenna pasal 1 ayat 1 seh 3. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata, Kata e Dibata. Kerina si enggo jadi ijadiken arah Kata e. Sada pe la lit si jadi e ijadiken la arah Kata e. Yesus enda Dibata. Ia Dibata si erdolat. Simon Petrus mate alu isalibken terbalik. Tapi Rasul Johanes la mate martir. Kam ras aku beda. Kai si iban Tuhan man bandu, man bangku beda. Kai bagin pelayanen man bandu ras man bangku beda. Uga pasu-pasu Tuhan beda. Janah uga kiniseran si ibereken Tuhan bas sura-surana beda. La banci kita kompromi. Janah la banci kita berontak. Sebab i bas kita berontak, enda me kita menolak Yesus enda Tuhan. Janah enda mengganggu umat Tuhan si deban, mengganggu pendahin Tuhan. I jenda nina ayat 20, jenari tulihken Petrus ku pudi idahna ajar-ajar si kelengi Yesus. Ajar-ajar si kelengi Yesus enda, enda me si deher ras Yesus kundul, asum Yesus man ras ajar-ajarNa si 12 dingen nungkun, "O Tuhan, ise kin si nandangi ndudurken Kam e?" Ayat 21, asum idah Petrus ajar-ajar enda ndai, nina Petrus man Yesus, "O Tuhan, uga kerna ia?" Ajar-ajar enda e me Tuhan Yesus. I bas berngi Tuhan Yesus erban perjamuan kudus, enda me penungkunen Petrus arah Rasul Johanes man Tuhan Yesus. Enda isuratken i bas Johanes 13 ayat 24 seh 25. Rasul Johanes jenda idahna Tuhan e melias man bana. E maka Rasul Johanes banna gelarna murid si kelengi Tuhan. Kam ise bandu gelarndu? Murid si la diate Tuhan, i jenda me hinandu keleng Tuhan. Terus terang, aku enda me si kunanami, si kugejap. Melias Tuhan e man bangku. E maka Rasul Johanes lulus ningku ndai, ia la kin berbanding man kalak si deban. Ia idahna Tuhan e melias, keleng atena ia janahna Ia me si kelengna ate Tuhan. Enda labo merasa ia lebih asa si deban, tapi enda idahna uga pengorbanen Yesus man bana. E maka Rasul Johanes ngenca nurat ngenca perban keleng ate Dibata doni enda. La suratkenna kerna penebusen, la suratkenna kerna rencana i bas kekekalen. Tapi Rasul Johanes la idahna si deban kecuali keleng ate Dibata, iberekenna anakna si tonggal. Janah enda idahna bas dirina. Seh enda idahndu bas dirindu, lanai kam terganggu. Ban belinna keleng Tuhan man bangku. Ulanai kam erbanding. Lit bagin Tuhan man bandu. Janah bagin Tuhan man bandu e me si mbelinna. Kam si perdosana, ibereken Tuhan si mbelinna anakna si tonggal. Enda me cara Paulus, enda me cara Johanes ngenen Tuhan man dirina. Paulus, aku me si perdosana, amin bage pe ikelengina aku. Rasul Johanes, aku me atena si kelengna, iberekenna anakna si tonggal man bangku. Alasen enda lanai banci lit pengenenta man Tuhan lebih asa si e. Engkai? Ia sendiri pencipta, si njadiken kita, si njadiken si nasa lit. Mate guna kita. Enda lanai lit banci sibandingken ras ise pe, janah lanai banci lit situntut kai pe. Ban kesahna enggo berekenna. E maka Charles Wesley tulisna lagu, "How Can It Be?" Uga banci Kam Dibataku mate guna aku. Enda me cara Rasul Johanes ngenen keleng Tuhan man bana. Kam ras aku sada detik lanai layak nggeluh. Sebab upah dosa kematen. Piga kali kam erdosa enggo pe erkiniteken. Engkai maka la idahndu meliasna Tuhan nggeluh denga kam? Engkai maka la kelengindu Tuhan adi terus kam alemina? Kubaca sada artikel. Adi la lias ate Tuhan, tengah berngi ndai enggo bunuhna kam. Payo, ndigan nai kita badia bagi Tuhan badia. Ndigan nai keleng ateta Tuhan e bagi Tuhan enggo ngkelengi kita. Engkai maka pang denga kam erbanding? Engkai maka pang denga kam iri? Engkai maka nindu denga keamanen umat Tuhan si deban? Rasul-rasul jaman rasul-rasul, kenca kekeken Tuhan Yesus, kenca nusur Kesah Si Badia. Adi okendu bas sejarah, perbandingen kalak enda lanai bo uga Tuhan engkelengi aku. Tapi engkai maka Tuhan la engkorbanken diriku guna gelarna? Andreas, waktu ia menghadapi kematen abangna Rasul Petrus, sejarah mencatat, tangis ia. Labo ban kematen Petrus, tapi ban kematenna, "Ndigan gilirenku, Tuhan?" Janah jaman si ndai, Paulus nina, "Aku lit tanda murid Kristus bas gurungku." Enda ngatakenca kerinana kai si ban Tuhan lanai layak, si layak kita berkorban diri guna Ia. Lanai bo kai si ban Tuhan man banta, tapi kai si ban man Tuhan. Tutup babahndu, tutup perukurenndu, kai nari ban Tuhan man bangku. Si pantas siukurken kai kuban man Tuhan. Simon Petrus i jenda nungkun ia. Asum idahna ajar-ajar ndai nina Petrus man Yesus, "O Tuhan, uga kerna ia?" Ayat 22, erjabap Yesus, "Adi ateKu nggeluh ia seh Aku reh mulihken, kena kadena kin kam i je?" Enda la lit celahna Tuhan Yesus menyerah, kompromi, merasa kurang, merasa bersalah. Kai si ban Tuhan man kalak si deban? La lit ruang man banta nungkun man Tuhan. Enggo ijabap Tuhan, "Kena kadena kin kam i je? Adi ateKu nggeluh ia seh Aku reh mulihken, kena kadena kin kam i je?" Enda ngatakenca la banci lit kai pe, ise pe si ngganggu pusuhta ngikutken Tuhan, termasuk pasu-pasuna, termasuk perbahanenna man kalak si deban. Tapi nina Tuhan Yesus, "Ikutkenlah Aku." Ngatakenca, kita engkelengi Tuhan, ngikutken Tuhan, la ban kai, la ban ise, tapi ban Tuhan. Kena kadena kin kam i je? Sitik pe la kusangka enda jabapen Tuhan Yesus. Mbarenda nari tiap kuoge enda seh wari enda, yah, ateku. Memang enda kin Tuhan, adi la atena Ia ngadi jadi Tuhan. Kena kadena kin kam i je? Ikutkenlah Aku. Kam ikutken Aku. Kerinana kai, ise, uga la banci ngganggu kita ngikutken Tuhan. Kecuali alasenna erkiteken Tuhan, guna Tuhan. Tuhanta Yesus selain Ia Tuhan, Dibatata si njadiken kita, Ia penebus, Ia juru selamat. Nina Tuhan Yesus, "Adi la panndu dagingKu, la inemndu darehKu, labo lit kegeluhen i bas kam." DagingNa, darehNa, diriNa korbankenNa. Lanai lit alasen si deban ikutken Ia. Maun-maun siakap cara pikirta ndai rohani badia lang. Adi la kerna Tuhan guna Tuhan kam ngelayani Tuhan, e lanai badia. E maka sada ngenca alasenta ngikutken Tuhan. Erkiteken Tuhan. Guna Ia. Titik. La banci kurangi, la banci tambahi. E maka mbar berita maka ajar-ajar si kelengi Yesus e la pagi mate. Tapi situhuna labo kataken Yesus maka ajar-ajar si kelengiNa e la mate. Enda mis berkembang isu, berarti Johanes la pagi mate. Tapi nina Johanes si nuratken enda, situhuna labo lit kataken Yesus la pagi ia mate. Tapi ikataken Yesus man ajar-ajar kerinana, maka ajar-ajar si kelengiNa e la mate, adi ateKu nggeluh ia, seh Aku reh mulihken. Enda ertina kai? HakKu, adi ateKu. Rasul Johanes labo nggeluh seh reh Tuhan Yesus pedua kaliken. Tapi engkai maka jabap Tuhan Yesus enda? Enda enggo si masuki wilayah Dibata Tuhan. Si kai atena banna man kalak si deban, la banci si masuki je. Enda seri ras masukindu jabu kalak, ruang tamu kalak, dapur kalak, kamar kalak si deban. E pe la layak man banta. Enda hak Tuhan. Adi sehaten kam asa aku, la lit hakku. Engkai aku sakit? La lit. Bage ban Tuhan. Adi ulin geluhndu asa geluhku, la lit hakku. Adi lebih ipasu-pasu Tuhan kam asa aku, la lit hakku. Adi hebaten kam, pentaren kam, la lit hakku, bage ban Tuhan. Wari enda musti dungindu. La lit hakndu, janah la pantas turah bas ukurta pe. Kai ban Tuhan man kalak si deban? Ningku ndai enda pencoban terakhir. Janah enda berhubungen ras rekan sepelayanan. Rekan sepelayanan Petrus, Rasul Johanes. Janahna rahasiana jenda, musti lalap kita sadar. Kita la layak. Kesadaren kita la layak enda erbahanca tuhu-tuhu sidah anugerah Tuhan man banta. Adi ateku nggeluh ia seh aku reh mulihken, kena kadena kin kam i je? Dua kali i jenda kataken Tuhan Yesus. Sekali ayat 22, sekali ayat 23. Ngatakenca enda penegasen. Sekali langsung ikataken Tuhan Yesus, sekali ikutip Rasul Johanes. Janah jenda Rasul Johanes pakena momen enda alu nutup Injil Johanes enda, ayat 24. Ajar-ajar si ikelengi Yesus enda me. Enda me situhuna si ate Tuhan ngena. Rasul Johanes, idahna lalap ia si kelengi Yesus. Ajar-ajar si kelengi Yesus enda me si ngidah kerina kejadin enda. Jadi enda la lit tangan kedua arah berita isuratkenna. Langsung ia ngidahsa. Adina Lukas, kubegi arah kalak, kupepulung. Adina Markus, begina arah Petrus. Tapi Johanes ngenca ngatakenca, ajar-ajar si kelengi Yesus enda me si ngidah kerina kejadin enda. Dingen ia pe nuratkenca, sieteh maka kerina si suratkenna enda tuhu. Enda dua kali kataken Johanes. Sekali katakenna i bas pasal 19 ayat 35. Kalak si ngidah kejadin enda jine nge meritakenca kejadin enda. Rasul Johanes, gelah kam pe tek, kai si beritakenna e tuhu kap, janah itehna maka kai si katakenna e tuhu-tuhu nge jadi, gelah kam pe tek. Jadi, dua kali kataken Johanes, ia si ngidah kerina kejadin enda nuratkenca enda, gelah kam pe tek. Ayat 30, pasal 20, nina Johanes, tuhu melala tanda-tanda senget si ban Yesus i lebe-lebe ajar-ajarNa, si la isuratken i bas kitab enda. Kai si enggo isuratken i bas kitab enda tujunna e me gelah kam tek. Maka Yesus kap Anak Dibata, enda Yesus Dibata. Ia kap Raja Penampat si ijanjiken Dibata, bage pe gelah arah gelarNa nggeluh kam. Bahasa Indonesia, supaya dalam nama-Nya engkau beroleh hidup. Jadi suratken Johanes enda gelah kita si lahir 2000 tahun kemudian kenca Yesus mate keke, banci megi berita enda tek kita, gelah sidat kegeluhen si rasa lalap surga. Jadi si pemena tujunna enda gelahna tek kita Yesus Dibata, Yesus Tuhan, Mesias, Raja Penampat si ijanjiken, gelah sidat kegeluhen si rasa lalap surga. Tapi peduaken, kai si suratkenna kerna perkataan Tuhan Yesus man Simon Petrus, "Ikutkenlah Aku." Ikutken Aku ban kai? Ban keleng. I jenda dua kali Tuhan Yesus ngatakenca man Simon Petrus, "Ikutkenlah Aku." Si pemena pasal 21 ayat 19, si peduaken e me i bas ayat 22, "Ikutkenlah Aku." Si peduaken tujunna enda, adi enggo sitandai Yesus ndai, Dibata si jadi manusia. Nina Tuhan Yesus, "Ise enggo ngidah Aku, ngidah Bapa," enda me nina man Pilipus, pasal 14 ayat 9. "O Pilipus, Pilipus, engkai maka nindu cidahken Bapa e man kami? La kin kam tek, Bapa ras Aku sada kap? Janah ise enggo ngidah Aku, ngidah Bapa." Tuhanta Yesus Dibata si jadi manusia gelah banci sitandai, siidah. Janah Tuhanta Yesus, Ia me si berekenNa dagingNa, darehNa man banta. Janahna labo saja e, nina man Marta, "Aku me kekeken dingen kegeluhen." Pasal 11 ayat 25. "Janah ise tek man bangKu, Kupekeke me ia, aminna gia ia enggo mate." Dalanna Ia si kelengi ban Ia Tuhan Dibata si nepa kita. Dalanna Ia si kelengi ban Ia enggo mate guna kita. Dalanna si kelengi Ia reh denga Ia denggo guna pegeluh kita. Enda me nina man Simon Petrus dua kali, "Ikutkenlah Aku." Ayat 19, ayat 22, "Ikutkenlah Aku." Rasul Johanes ngatakenca, ajar-ajar enda si kelengi Yesus, enda me si ngidah kerina kejadin enda, dingen isuratkenna, sieteh maka kerina si isuratkenna enda tuhu. Adi idahndu alu kinitekenndu enda tuhu. Seri kata Tuhan man Simon Petrus, bage pe man bandu ras man bangku. Ikutken Ia. La erkiteken kai, la erkiteken ise. La perban kai, la perban ise, tapi perban Ia Tuhan. Dibata si njadiken kita, si enggo jadi manusia gelah banci nebusi kita, janah si reh sekali nari pegeluh kita. Ikutken Ia, kelengi Ia. Itutup Rasul Johanes jenda, ayat 25. Melala denga perbahanen-perbahanen Yesus si deban. Adi kerina isuratken sada-sadai, Kuakap la siat doni enda ingan kitap si isurati e. Pernah enda ikataken sekalak pembicara, pengkhotbah bas menutup khotbahna Injil Johanes. Apakah enda Johanes pakena bahasa hiperbol? Nina pengkhotbah enda lang. Sebab Tuhan Yesus si njadiken kerina si nasa lit. Enda me Johanes 1 ayat 3. Labo saja e, nina ka penulis Heber pasal 1 ayat 3, Ia me si natang, si memelihara. Ertina kai? Ia me si mbereken hukum-hukum alam enda ras si menopangsa. Pagi-pagi nari ngadi ben idahndu matawari, e ban iatur Tuhan Yesus. Angin rembus, batang kayu reh ganjangna, ndabuh ka bijina, turah ka bijina ndai, bertumbuh. Kerinana perbahanen Tuhan Yesus tuhu la tercatat. Sebab penciptaan ras pemeliharaan penopangen enda kerina perbahanen Tuhan Yesus. E makana jenda katakenna ndai ayat 25, enggo ka lit katakenna pasal 20 ayat 30. Tuhu melala denga tanda-tanda sengget si bahan Yesus i lebe ajar-ajarNa, si la isuratken bas kitab enda. Melala denga. Tapi enggo cukup maba kita tek ku Yesus. Tapi bas ayat 25, melala denga perbahanen Yesus si deban, adi kerina isuratken sada-sadai, kuakap la siat doni enda ingan kitab si isurati e. Adi ayat 30 pasal 20, i lebe-lebe Tuhan Yesus. Adi ayat 25 pasal 21, enda kerina perbahanenNa. Engkai maka itutup Johanes Injilna alu kata melala denga perbahanen Yesus si deban? Adi kerina isuratken sada-sadai, kuakap la siat doni enda ingan kitab si isurati e. Ngatakenca Yesus Dibata. Injil Johanes la lit catatna Yesus tubuh. Injil Johanes la lit catatna Yesus terangkat ku surga. Injil Johanes ibenaina, ope denga doni enda ijadiken. Ngatakenca kinidibatan Yesus, itutupna Ia melampaui kerina tinepa enda, e maka la siat doni enda adi icatat kerina perbahanenNa. Adi bage, ise man bandu Yesus? Payo nge Ia Dibata? Enggo nge Ia Dibatandu? Adi payo Ia Dibata, Ia Dibatandu, ndigan nai jadikenndu Yesus Dibatandu? Yesus jadi Dibatandu, adi Ia enggo mate, enggo keke gunandu. Janah adi enggo Ia mate keke gunandu, reh denga pagi Ia pekeke kam bas si mate nari. Adi enda uga, kelengi Ia. Adi enggo kam ngaloken Yesus jadi Dibatandu, Tuhanndu, Juruselamatndu, denggo reh Ia pekeke kam, kelengi Ia. Situtup eksposisi Injil Johanes enda, sioge Johanes 12 ayat 26. Johanes 12 ayat 26. Nina Tuhanta Yesus, "Ise atena jadi pesuruhenKu, ikutkennalah Aku. Gelah pesuruhenKu tetap ras Aku, amin i ja pe Aku ringan, janah pesuruhenKu ipehaga BapangKu." Enda sada undangen, tawaren Tuhanta Yesus. "Ise atena jadi pesuruhenKu, ikutkennalah Aku. Ikutkennalah Aku," jenda la erkiteken kai, la erkiteken ise, tapi tuhu-tuhu erkiteken Yesus ngenca. "Gelah pesuruhenKu tetap ras Aku aminna i ja pe Aku." Ertina, adi sikutken Yesus, e me tetap kita ras Ia, temanina, janah terdauhen, janah pesuruhenKu ipehaga BapangKu. Adi keleng atendu Tuhan Yesus ndai, ikutken Ia, taati Ia. Janahna Bapa si nuruh Yesus, ihargaina kam, ipehagana kam. Toto kita. Tuhan, Kam kap si njadiken kami. Kam kap si reh ku doni, ipakendu kula manusia, gelah itandai kami Kam, janah terdauhen, gelah banci endeskenndu dagingndu, darehndu, gancih kami. Kam mate kayu persilang. Kuburken wari peteluken nggeluh mulihi. Kam kap penebus kami. Janah Kam reh sekali nari guna pegeluh kalak si tek man bandu gelahna ibabandu ku bas rumah Bapandu. Berngi enda sampati kami, bagi enggo sampatindu Simon Petrus. Adi erbanding, ngenen denga ia man Johanes. Katakenndu, "Ateku je." Sampati kami ngakui Kam Tuhan, atendu kap, la hak kami. Ajari kami ngidah lias atendu, bagi Johanes idahna dirina, kai si bahanndu man bana, keleng kal atendu ia. Rendahken hati kami, o Tuhan, janahna sampati kami, mampuken kami ngidah lias atendu, si bahanndu bas tiap geluh kami, si mbelinna kematenndu, janah mbue perkara si la layak berekenndu man kami ban lias atendu. Sampati kami ngikutken Kam, ngenen Kam. Man bandu pujin Tuhan kami Yesus, si nggit ngerana man kami. Enggo dung Injil Johanes, pasu-pasundu umatndu si megi katandu enda. Sembah kami Kam, muliaken kami Kam. Kam Dibata si rasa lalap rasa lalap. Timai kami kerehenndu. I bas gelarNdu, Tuhan kami Yesus, kami ertoto. Amin.